Lawv, kuv tus hluas nraug nws yuav poj niam lawm. Nrog nws zoo siab thiab nawb. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, nyob zoo ib tsoom tub ntxhais hluas sawv daws. Nyob li ntawm no kuv xav muaj ob peb lo lus hais mus rau tus phooj ywg los yog tus tij laug uas tau muab tus muam ntawm no tso thiab. Nyob zoo phooj ywg, yog vim li cas tiag kuv saib tus muam ntawm no nws tuaj quaj rau ntawm no, kuv saib nws txoj kev hlub nws muab rau koj kuj loj kawg nkaus lawm. Thiab kuv saib neb txoj kev hlub tej zaum neb kuj muab li ib ob xyoos los no lawm, nws thiaj li yuav mob siab npaum no thiab nws thiaj li yuav quaj tag npaum no. Kuv xav nug koj hais tias yog vim dab tsi tiag? Koj twb paub lawm hais tias tus ntxhais ntawm no koj yuav tham nws, koj yuav hlub nws dhau yam kev yam ntua xwb, nws yuav tsis muaj txoj hau kev los yog tias nws yuav tsis yog tus nyob rau hauv koj lub neej, ua cas koj thiaj li yuav dag nws los txog tas li no? Thiab yog vim li cas tiag, thaum uas koj yuav mus muaj ib tug tshiab ua cas koj tsis hais ib lo lus qhia rau nws? Thiab thaum koj yuav yuav poj niam ua cas koj tsis hais lo lus hais tias sib tso nyias mus nyias rau nws ua ntej, kom thaum koj yuav poj niam lawm nws tsis txhob mob mob siab zoo ib yam li no? Koj puas paub hais tias txoj kev mob siab nyob rau ntawm txoj kev hlub no, nws twb tau coj peb cov tub ntxhais hluas li lawm coob leej ntau tus txoj sia. Yog vim li cas tiag, koj puas paub hais tias thaum koj nyuam qhuav mus pom nws, tsis yog koj ib leeg thiaj nyiam nws xwb, muaj coob coob leej ntau tus hluas puav leej nyiam nws, tiam sis tus nws xaiv yog koj, koj thiaj li tau nws txoj kev hlub. Nws los kuj xav tias tus yuav nres nws lub neej rau yav tom ntej ces yog koj, nws thiaj muab tag nrho nws txoj kev hlub rau koj. Koj puas paub hais tias thaum ib tug hluas nkauj nws muab tag nrho nws txoj kev hlub rau koj lawm, ces txawm tsawg tus hluas sab nraud tuaj los nws yuav tsis kam tham, thiab txawm lawv tuaj txog los lawv pom koj nyob rau ntawd, ces lawv yuav tsis tham, lawv yuav rov qab mus tsev xwb. Yuav rau tus ntxhais ntawm no nws puas koob puas npe, tsis muaj tus hluas twg kam tham thiab tsis muaj tus hluas twg tuaj saib lawm. Ces ib zaug no koj yuav poj niam nws mob mob siab kawg nkaus. Kuv yeej ntseeg tau hais tias nws hlub koj 100% los yog tias 100%, nws thiaj li tuaj quaj rau koj tag nrho rau cov niam cov txiv ntawm no pom, qhia tawm hais tias nws txoj kev hlub nws muab rau koj loj kawg nkaus. Tiam sis txawm li cas los lub sij hawm tig tsis tau rov qab lawm ces txawm hais los tsis tau dab tsi lawm. Tiam sis kuv xav hais ib lo lus rau peb ib tsoom tub hluas los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias, yog peb leej twg tau pom ib tug ntxhais los yog ib tug hluas nkauj nyob rau qhov twg peb yuav nyiam thiab peb yuav hlub, ua ntej peb yuav xav hais tias tus ntawd yog tus uas yuav los nres peb lub neej, yuav los nyob rau hauv peb lub neej, peb yuav xaiv los peb txij peb nkawm, peb mam li hais lo lus hlub rau. Tsis txhob muab lo lus hlub ntawm no hais yam tsis muaj nqis tsam ces ua rau luag mob mob siab zoo yam li peb pom ntawm no. Kawg no, kuv kuj xav hais ob peb lo lus rau tus hluas nkauj los yog tias tus muam ntawm no thiab. Tus me muam, kuv tsis paub hais tias koj nyob rau qhov twg, koj yog xeem Hmoob dab tsi, tiam sis kuv thov hais rau koj hais tias tej zaum yog txoj moo tsis sawm daim ntawv los tsis raug, neb thiaj li muab tau ntawv sib hlub xwb, tsis tau ntawv txij nkawm. Txawm li ntawd los koj tsis txhob xav li cas nawb mog. Koj muab xav lawm hais tias ntawd tsuas yog ib zaj npau suav los yog tias ib txoj kev kawm nyob rau ntawm koj tus kheej, los yog ib txoj kev kawm nyob rau ntawm txoj kev koj taug xwb. Es mam li tseg txoj kev kawm ntawd rau txoj kev tom qab mam li saib kom zoo dua, tsis txhob yuam kev ntxiv lawm. Kuv tsuas muaj lus hais li no rau koj tus me muam xwb, thiab kuv muaj ob peb lo lus xa mus rau koj niam koj txiv hais tias, vam thiab cia siab hais tias neb ua niam ua txiv neb yuav tsis txhob xav li cas rau neb tus ntxhais lub sij hawm uas neb tus ntxhais raug tej yam kev zoo li no. Vam thiab cia siab hais tias neb yuav cia siab rau neb tus ntxhais, neb tsis txhob cem neb tus ntxhais. Vim hais tias tej lub sij hawm zoo yam li no, nws kuj yog ib lub sij hawm uas txaus txaus mob siab thiab txaus tu siab kawg nkaus li. Ces kuv kuj vam lawm hais tias neb ua niam ua txiv los neb kuj yuav ua zoo hais thiab neb yuav pab txhawb nqa neb tus ntxhais mus rau yav tom ntej, neb tsis txhob cem neb tus ntxhais thiab. Ces li no kuv kuj los kuj thov txim rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws uas kuv tau hais tus phooj ywg ntawd ob peb lo lus yam li me ntsis npau taws zog lawm. Tiam sis twb vim yog hais tias kuv tau pom tus muam ntawm no nws tuaj quaj tag nrho rau cov niam cov txiv ntawm no pom, tag nrho rau peb ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab cua tau nrog pom hauv ke. Kuv los kuj pab pab hlub kawg nkaus thiab, kuv thiaj li tau hais los ob peb lo lus me ntsis siab rau koj tus phooj ywg lawm, los koj tsis txhob xav li cas thiab. Tiam sis kuv vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom tub hluas sawv daws txij no mus nej yuav tsum coj tus tsis txhob ua zoo yam li tus tub hluas los yog tias tus tij laug los tus phooj ywg ntawm no lawm, kom peb lub neej Hmoob tsuas muaj kev vam meej zuj zus lawm yav tom ntej xwb. Ua tsaug ntau ntau tag nrho rau peb ib tsoom phooj ywg, ib tsoom tub ntxhais hluas sawv daws.